Jang, unsa man imong gipang punit dia, Jang? Ha? Matoy man kay na. Unsa man imong gipangaon, Jang? Ay, Jang. Goy. Ipaw-paw ni hilak-hilak. Sama dia paw-paw. Karon mal dito kay Kap. Bagon ta karon. Bago na ko kapaw. Unsa man na? Jang. Pagdali na di kaon Jang be. Dugay kay na mahurot ba kay gagmatoy kayo. 1, 2. Dugaya na mahurot Jang kay gagmay kay hodan yung punit ay. Kapuya na mabusog ka na Jang. Marami na nga tukog. Isa ka punit, isa ka kaon. Hawoy kis baba. Jang. Wala na hoy baba na Jang. Jang. Og 200 na kakuan ka pieces Jang. 200 po ka buka-buka sa imong baba Jang. Hawoy kay imong baba na Jang. Oy. Hoy Jang. Pila mo kakauras mahuman na nagkaon Jang. Gamay. Dali Jang. Sige na, bye-bye na. Bye-bye everyone. Bye.